Hello, bhai khan sob logote Isor morom salam janai di ase. Aji bi Isor laga kotha ekta loi ani bole mon ase. Ami aji date 30/7/24 din te etu topic tu "Bisi manu sikhok na hobi" bole Nagamese Bible te etu James chapter 3 verse 1 te koi kena ase. Etu upor te khara kuri kene ami olop, ami khan Isor laga kotha prochar kora khan, pastor, missionary khan para loi kene ami nishina faltu manu hoile bi Isor laga kotha koi kene thaka manu khan upor te thik bhabana kurile jodi against laga kotha nishina ase, kintu ami khan Isor laga kotha tu Christian manu, asul tu Nagaland Christian manu khan tu kun logote hoile bi Isor laga kotha kobi do bole koile jodi Isor laga kotha tu kobo pare. Sob manu kobo pare. Hoile bi Isor kotha nishina nabuje aru nahikai aru nathake. Etu karone etu amar Ao bhasha te toh hoile manu bishi manu master nokoribi bole koi kena ase. Aru kile control, sob manu control kuribo nware, eneka kuri kena ase. Kintu yate Nagamese Bible tu eneka likhi kena ase, ami poribo. James chapter 3 verse 1. Moi laga bhai khan, apuni khan bishi manu sikhok na hobi, kile mane apuni khan para jani ase, ami khan kun para sikhai ase, aru bi bishi kara para bichar kuribo. Eneka koi kena ase. Bishi kara para bichar kuribo. Meaning tu aru amar khan bujibole bishi lamba ase bole koa. Mane etu khan najani kene tu etu master, sikhok bole likha ase. Nagamese te toh hoile amar Ao tu hoile etu tesa yor takam sikha manu nabonabi bole koi kena. Meaning tu kile? Bible te koise, "Jabi, tumra khan hikabi, baptize kuri dibi, mon ghurabole dibi," bole koi. Kintu yate tu bishi manu etu master nokoribi bole koa tu ki karne koise koile jodi, amar khan aji Naga manu khan, asul tu Naga manu Christian khan tu etu Isor laga kotha age te najua tu, Isor laga kotha iman porile bi, koi thakile bi, koa nishina nathaka para, Isor kotha nishina nosola para, etu kotha tu koa ase bole ami tu buji ase. Etu karne koi aha nishina ami etu laga kotha tu against, kunuba laga against nishina bhabana hobo. Kintu against nishina bi ase, kintu etu sob karne bhal hobo karne. Apuni kun koi kena ase, apuni etu video dikhile bi, apuni bi bhalke bhabana kuribi, aru Bible te ki koi ase, etu apuni bi bhabana kuri sabi. Hoi, bishi manu bhal, ekdam Isor laga kotha thik koa manu bi bishi ase, kintu bishi manu etu nishina nabuji kene koi kene thaka manu, etu khan bi moi log poa ekta duta ami kobo bishi interesting ase, kintu bichara amar khan Isor laga kotha te mondoli khan, aji society khan sob Isor laga kotha tu iman koi thakile bi, iman amar khan biswas kuri kene, dhorom loi kene, 150 years par hoi kene jaile bi, Isor laga kotha nabuji kene aji tak thaka tu dikhi kene bishi mon bikhai ase. Etu karne amar khan jua video te amar laga counselor black jani kene thakibo karne kisuman bole moi ulai dise. Aru aji bi pastor, missionary para loi kene amar nishina faltu manu hole bi kune Isor laga kotha prochar kuri thake, hitu khan tu Bible tu puri ase bole napuribi, bhalke bujibole chesta kuribi, aru tar pisot he hikabole chesta kuribi, aru sikai dia nishina amar khan thakibo bole ami itu against te, itu laga meaning te kori kene ami kobole mon ase. Ekta ami log poa, BD pora, BD pass kori kene pastor ni ekta dangor town te ami log poa tu. Luke chapter 19 verse 1 pra Zakai. Isor aha time te Zakai tu Isor dikhibole mon, hoile bi tar khata manu hua pra tar dikhibo para nai. Bishi try korise, para nai, etu karne, "Oh, moi enekai thakile tu manu khan piche te moi thakile tu eneka nohobo, etu karne moi kiba ekta kuribo lagibo," koi kene Isor jabole rasta age te jai kene dauri kene ghas te uthise. Ghas te uthi kene tar tu bhabise, Isor tu moi dikhile jodi moi karne sufficient bole tar bhabana kurise hola. Etu karne etu ghas te uthise. To etu ghas te utha meaning tu etu bidi pora pastrini para tu photani kuri kene uthise bole etu church te koi moi hunise. Etu karne etu photani kuri kene utha nohoi. Hoi, Bible tu ekta meaning tu kunuba alag, kunuba alag bole ulabo pare, kintu totally etu photani kuri kene utha laga nohoi. Doctrine tu moi najane, hole bi tar laga name tu hole etu photani kuri kene nohoi, hole bi ami puja hisab atma para moi ke janai dia hisab tu hole Zakai tu kiman dhoni manu, dhon dolot thaka manu hole bi, kiman education thaka manu hole bi, tar laga jiban tu zero banaise. Tar laga eko, tar laga status bole kobola na, eko bhabana nai. Kintu tar Isor tu hi dikhile jodi moi karne hoise bole bhabana para, ji hole bi dikhibole mon hua para ghas te uthise. Tar zero banaise. Etu karne Zakai ghor te jai kene Isore koa tu aji etu ghor te salvation ahi kene ase. Meaning, tar laga mon tu khali 100% Isor ke sabole mon, Isor ke log kuribole mon hua para aji etu ghor te salvation ahi kene ase bole koa tu etu ase. Etu karne etu photani kuri kene utha nohoi. Etu karne ama khan bujibo ekta, etu moi, etu, for example laga kotha ase, kintu hosa ke log poa, hosa ke amar kan para huna, aru etu church te koa kotha ase de. Aru ekta pastor para tu tinaka koi kene hunise. Ekta pastor para etu ekta mondoli te Isor tu namorile jodi mondoli tu ketia bi namoribo, enaka koi kene hunise. Meaning tu tar, etu church tu mora ase, church tu morise bole koi hunise bola tar laga kan te. Tu tar laga topic tu etu opor te banaise. Ami puja hisab te de, tar koa hisab te, aru ami puja hisab te. Etu karne tar koise, Isor tu namorile jodi ketia bi mondoli tu namoribo, enaka koi kene ase. Bhai koke khan, Isor keneka moribo? Etu kotha kobole he laga he chance nai tar ke tu. Etu karne, etu tina hole Bible te ki likhi kena ase? Revelation chapter 3 verse 1 to B part te eneka koi kena ase. Khata hobo karne B part kori karne. Apuni khan laga kam moi jani ase. Apuni khan jinda hoi thaka bhal naam ase, kintu apuni khan muri kene ase. Eneka etu Revelation chapter 3 verse 1 te Sardis mondoli logote koise. Isor para koise de etu. Apuni khan laga naam, apuni khan laga sabole bhal, jinda thaka tu hole bhal ase, kintu apuni khan muri kene ase. Na, Isor namori kene koa ase tu nai tu. Mondoli tu mori kena ase. Mondoli tu keneka morise? Mondoli mora tu hole bell namaribo, church thaka tu Deobar, Budbar, Honibar church nathakibo bole nohoi. Bell bi maribo. Aru ekdam gana khua manu, ekdam hika manu bi bishi hobo pare, kintu atma laga goti, atma laga kam, atma laga bhabana nohoile jodi, tate etu mora system di ase, etu morise bole koa tu ase. Kele etu mondoli bhitor te atma laga manu, Isor laga hosa, etu Isor laga kotha di sola manu ekta bi nai. Aru etu nishina ekdam shadi, marriage kora, Isor naam te etu no olai. Testimony dia, ami eneka paise de, eneka hoise de, etu pastor pra, etu missionary pra, etu revival dia ami mon khora, moi bodoli hoa, etu no olai. Na, aru khali competition, sukulal laga. Aru etu nishina, Isor laga kotha koa bi, atma nathaka manu khan bi koi thake. Isor laga prarthana kura tu thup, mot khai kene, pakla hoi kene thaka manu bi prarthana kuri thake. Etu nishina na, mondoli te kuti nothake. Etu karne mora bole koa tu, sob girja te najai kene bell namari bole laga kotha nohoi. Hole bi, amar khan jinda thaka time te mora ase, atma di mora ase. Aru bi ekta ase, aru bi ekta ase, etu ekjon pastor pra he etu koi kene hoise, apuni poila etu Isor ke morom koribi. Tar pisote etu manu khan, bhai kokai khan logote morom koribo paribo, eneka church te koise. Tete, Apuni poila Isor logote morom kuribi, tar pisote he apunar sathi khan logote, apunar osor te thaka bhai kokai logote he morom kuribo paribo. Isor morom nokorile jodi bhai kokai logote morom kuribo nwaribo, enaka koi kena ase. Kintu Bible te koise, 1 John chapter 4 verse 20b part te, kile mane kun para nijor bhai kun suku para dikhi ase, tar ke prem na kurile, tar para na dikha Isor ke keneka prem kuribo? Eneka koi kena ase to. Church te to koise, poila Isor logote morom kuribi, tetia bhai kokai logote morom kuribo paribo bole. Kintu Bible te koise, poila to apuni khan bhai kokai logote morom kuribi, aru apuni bhai kokai khan logote morom kuribo nwari jodi suku nidikha Isor logote keneka morom kuribo bole Bible te koi kena ase to. Bhai kokai khan, itu karne ami to beshi khong bi ase. Ki karne apuni Isor laga kam kuri ase? Nabuji kene ulta hikabole ki karne thaki ase? Apuni kun koi ase, itu biya pabo pare, itu video dikhile. Kintu biya napabi, apuni kowa to, apuni bhabana to, apuni buja to ekbar bhabana kuribi. Bible to keneka puri ase? For example, ekta kobo. Samaria maiki, Saint John chapter 4 te Samaria itu rindi baji kura manu. Itu tu keneka kuri kene mon khuraise? Aru Isor tu tar logote log kuribole kile opportunity tu banaise? Ekta meaning ase. Itu maiki Samaria laga ma baba khan tu missionary kam kuri thakise naki? Hoile bi Bible te itu eko nai. Kintu tar itu laga meaning tu ami kobole mon hua tu hole, ek din Mesia ahibo. Isor aru itu Samaria maiki tu jun itu alochona kura time te ekdam discussion kurise. Tetia Isor tu atma para dhorom kuribo lage, oh, ama khan eneka koise. Kintu maiki para jawab dia tu, "Apuni khan tu itu Jerusalem te ahi kene worship kuribi koi ase. Aru amar nana nana khan tu na itu mountain te kuri kene ase. Kintu na amar karone tu hole ek din Mesia ahibo. Mesia ahile he amar sob tu thik hoi jabo," bole Isor logote jawab dise. Hi bhabana, hi intizar kura para he Isor tu itu James laga pukuri, nodi pukuri te log kuribole opportunity bona tu hitu nishina ase. Bhai kokai khan, amar khan Bible puribole jani ase koi kene, bajang, bajang, bajang ase. Mondoli bi goi nathakibi. Ajikali tu ekdam itu update te jabo bole amar logote tu Isor atma para kowa ase. To hitu nishina kuntu pap kam kuri thakibi, kura manu kuri thakibi, eku nohoi na. Bhal kam kune kurise, kuri thakibi. Kintu andar mandar te amar khan nathakibo. Etia eneka thakibole time hole bi napabo de, ami hole bi, apunar hole bi samay nai. Kele Bible te aru whole world te eneka ulai kena ase. Hey, Isor laga kotha kowa khan, amar khan, kineka Christian manu khan, biya, biya, biya phale jai ase. Ki karne? Kuntu time te kuntu manu khan logote dibole Isor laga kotha dorkar ase. Etu kobi na, missionary pastor khan bi. Etia Antichrist ulai ase. Antichrist laga kuntu Antichrist ase? Kun ki kura para Antichrist amar khan jani ase. Whole world te ulai ase tu, amar India country te bi ulai ase tu. Etu khan laga topic kobi na. Mondoli te, society te, sukula, sukula bole, amar khan sob manu koi sukula laga topic kobi na. Na, tetia etu sukula thaka manu khan bi bujibo to na. Chur, chur bole, sob phale chur ulai ase. Thik kam nokore kunuba, kunubi chur laga topic to kobi na. Ki nishina kura kura chur hoi. Khali kheti te manu laga pakos bhangi kene chur kura to he kura nohoi to na. Kitab te kiman chur kuri ase. Kitab misa misi ki kure. Etu khan laga topic kobi na. Mondoli te aru revival te, Bible study time te etu khan kobi na. Etu nishina amar khan etu khan laga theologian khan aji amar khan dunia te ki hoi ase? Oh, etia kot phale bola? Bible phale khura bole ase. To Bible tu nubuji kene amar khan thakile jodi beshi sorom pabole ase Christian manu bilak. Etu karne ami aji iman he kobo. Kunuba mon jokhom hole tu ami ki maaf ki kori dibi. Kintu Etu Bible te koa ase, kuntu ghor bhitor te andar te lukai kene koise tu, etu ghor upor te hala kuribo bole. Etu karne kun laga Isor kam kuri ase, misa misi kam kuri dile kintu apuna laga kam, amar laga kam bi bahar te olai. Sorom pabo. Dunia te thaka time te sorom pabo. Norok te kiman ki sajar pabole ase najane. Etu karne amar khan etu Isor laga kotha sikha manu khan, asol pastor missionary khan loi kene bishi hoshal kuribi. Isor laga kam kuri ase, aji ekdam mondoli tu dangor thun aru ekdam develop hobo pare, etu logote mon akha kuri kene atma kiman tani ani ase. Apuni thik kuri ase na, thik samjhai ase na nai dunia te. Ek din hisab kitab mangibo. Etu time te apuni galti hikai thakile tu, wow, ami etu kobole mon ase. Etu karne next video te Isore khushi kurile jodi manu khan Isor ki counselor manu black missionary khan moi logote ki biya kam kurise, ekta duta ami kobo next video te Isor khushi hoile. Etu apuni khan asurit pabo. Etu karne etu intejar kuri kene ami sobse bhal ase koa nohoi de. Isor jana manu bi bishi dangor, Isor laga talent dangor dangor poa manu khan bi bishi ase. Kintu amar khan bishi bhag Isor laga kotha tu koi, Isor laga kam tu kore, kintu mon tu tera kuri kene kam kore, bahut sorom pabole ase de. Etu karne etu lesson ami koi ase, koi jua time te kiba biya pabo thakile philai dibi, aru kuntu bhal ase etu loi thakibo. Isor sob logote ashirwad kuribi.